Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikora mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio Caroline Matthew ni umiritie kwaria na gutheria ndeto iria akoretwo agicukirwo nacio Karo akiregana guteaniria ndeto ici na iria cinyagitio nenda-ini a Kenya kana gikundi kimwe kia Kenya makihithuria ati Caroline Matthew remarried again thutha wa muthuri wake kuhuruka late John Matthew na Kenya magikorwo makiuga Caroline Matthew nagire na ndugu yake wendo na uria wari muthuri murata wa John Matthew kuona Karo ni uburite ati that's the only person umumaga na thome kumjulia hali even guthiaga kungetia kaburi ka Matthew na riu Karo Matthew ni umiritie kuregana kuga ni undu utangihotekeka ke akorwo na ndugu yake wendo na mumemerekia wigatu oikaine ta Njogu wa Njoroge utorio kii Njogu ari murata wa hakuhi wa mutigaire John Matthew na thutha uyu andu na Kenya ni makoretwo magicukira iria ya he undu metainwo naguo if not the love birds ati ni mendaine ona gukiumburania ati Njogu wa Njoroge kia vit ni obite Karo thutha wake gutigana uria wari mutumia wake muini Mary Lincoln na riu Karo Matthew ni aritie rita ria mbere iguru rigie ndeto ici na guteaniria akiuga nothing like that have ever happened. Karo uria waritie akiaraniria na eroreri a nenda ciake riria uma na session ya question and answer thini wa mutambo wake wa Facebook akiuria mashabiki make ati leo niulize swali yeyote nitakujibu na hau niho ndereti igie ndugu yake gatagati gake na Njogu wa Njoroge kunukire mafans make makimuria have you ever dated Njogu wa Njoroge ama ni kiherehere ya watu uyo nake akimuria ati wewe uko na elephant kiuria kiria Karo Matthew agwetereire kurio kuna rumors have been there gukirikana kena Njogu wa Njoroge seen each other. Karo agitheria ndeto ici na kuga never asa akiuga he is my friend ati no murata utoria kiri murata wa muthuri wake Johnny na Karo agikorwo agiconfirm ati ke she has never been into any relationship na either of his late husband's friends akiuga thutha wa kurio ndeto ciigie Kena Mwai wa Mandera who was also a close friend ya Matthew ati Caroline Matthew Mwai wa Mandera. Karo agicokia na kuga no none of John's friend akiuga sakendari akorwo akiendana na aria mari arata John Matthew uguo no mehemehe na minyonyo ya guku nenda-ini. Karo agithie na mbere kumbura ndeto cia kumakania akiuga Hassan uria witagwo Simba ndangienda kuigwa akiina despite gukorwo his dad late dad baba wao ari muini na mashabiki makienda Simba atwarithie legacy ya Matthew na mbere. Karo agikorwo akiuga first of all ni ambe arikie mathomo make. Kikuyu Daily News, subscribe.